Ang le 300 taka rok mano phaimala. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jottono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe tai waisa chini actor Paiseng Kesem team o kiphilwi phaiphikha. Belai belai khe lamsogo chini actor Paisengno tei waisa Kesem team bai kiphilwi kwrwng phaimani bagwi. Belaino chini actor Paisengni video no nugwi belaino tongthokkha. Norokbo nai naidi, norokbo nugwi kisale bwkha tongthokgano. Agio chini Paiseng actor kisisa mistake khaima bai Kesem team no yakarma hai wngwi tongkha. Tabuk hinkhe haino hai kiphilwi phaiphikha bo. Kiphilwi phaiwi video kwtal shoot na phaikha. O video publish bo wngkha. Hinkhe bayapsong bahai wngjakha sadi, Paiseng tei waisa kiphilwi phaimani Kesem team o. Hinkhe bahai wngjakha sadi Kesem team ni subscriber rok. Paiseng tei waisa kiphilwi phaimani yagulo. Angbo subscriber no Kesem team ni. Haino hai chwng tei waisa kiphilwi nukphikha chini actor Paiseng no. Haino hai tei waisa kiphilwi phaiwi short film khainani Kesem team o yapri sephaikha chini actor Paiseng. Hinkhe bayapsong bahai ma tongkha sadi chini actor Paiseng tei waisa Kesem team bai kiphilwi phaiwi kwrwng phaimani bagwi. O video rokno nugwi bahai ma tongkha sadi. Hinkhe bayapsong o Paisengni video kwtal phaimani. O video no sabo nukha sabo nukyakho ano comment box o comment khai sanani ta pokdi. Hinkhe bayapsong o video kwtal no norok jodi nukya khuruk wngwi tongo hinkhe ang ani video ni description o link riwi rwano, ani video ni description o habwi naidi. Hinkhe bayapsong ani o video no chajagwi tongo hinkhe like riwi kwlangnani ta pokdi. Chini actor Paiseng kiphilwi phaimani. Tai ani o video no twiwi tamo swngnani muchung comment box o comment khai swngwi mano. Hinkhe bayapsong ang norokni thani koinani muchungo o video no kisa share khai rwdi. Nwng ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai rwnani ta pokdi. Tamo khe ang jephru kwtal kwtal video dao aphuru no jotoni sai swkang nini orono notification sogwina bagwi. Hambai.